Pozdrav svima. Danas ću vam pokazati na koji način kalemimo jednu podlogu trešnje. Ovdje ispred mene imam nekoliko godina staru podlogu trešnje koja je nikla iz koštice, to je semenke ove starije trešnje. Plod je pao i sam je ovdje niknuo. Inače, kada kalemimo voće, trebamo izabrati na podlozi deo gdje nemamo nikakvo oštećenja. To je u ovom slučaju ovaj deo. Ovaj deo gore trebamo izbjegavati, inače ovo je oštećenje gdje je bila pogrebana kora na ovoj trešnji i tu se stvorilo tkivo koje je saraslo. Evo, sada ću vam pokazati šta nam je potrebno za jedno takvo kalemljenje. Ovdje imam kalem grančice trešnje sort koju želim kalemiti i na njoj su pupoljci skroz uspavani. Evo kako izgledaju pupoljci na ovoj podlozi. Evo, ovdje se još bolje vidi. Pupoljci su već, neki se skroz otvorili. Tako da potrebno je da u ovo vrijeme imamo kalem grančice sa pupoljcima koji miruju na njima. Zatim treba nam jedna najlonska folija sa kojom ćemo vezivati kalemljeno mesto, lepak za drvo ili kalemarski vosak i od alata nam još trebaju jedne voćarske makaze ili vinogradske makaze i jedan oštar nož. Inače, ovaj alat je dezinficiran sa alkoholom. Sada ću vam pokazati ceo proces. Prvu stvar koju ćemo raditi sada na ovoj podlozi jeste da prikratimo podlogu na željenu visinu. Pošto je ova podloga malo deblja od kalem grančica, najbolje bi bilo da kalemimo na procep ovako jednu podlogu. Prikraćujem podlogu na zdravom delu drveta i sada izaberemo neku kalem grančicu koja nam odgovara, na primjer ova. Prvo što trebamo da uradimo jeste da osvežimo rez dole na dnu kalem grančice i sada da pripremimo kalem grančicu za kalemenje u procep. To ću sada i uraditi. Znači, u obliku klina skinemo koru sa jedne i sa druge strane. Pokazat ću vam kada napravim rez. Evo, ovako to izgleda. Znači, skinuli smo sa jedne deo strane koru, sa druge deo strane i napravili smo kao u obliku klina. Sada ostavimo dva pupoljka na ovoj kalem grančici. Prikratimo iznad i sada trebamo napravimo procep i na samoj podlozi. Dužina procepa otprilike ovako možemo da premerimo. Može biti malo kraća od reza na kalem grančici. Sada ću napraviti procep. Pazimo samo da prste ne bismo posekli, pošto alat mora biti jako oštar. Evo, napravili smo ovako procep. I sada je potrebno da ubacimo ovu kalem grančicu u procep. Sa ovim delom noža možemo malo da razmaknemo drvo i zatim uguravamo kalem grančicu. Ovdje možemo držati prst sa strane i gurati kalem grančicu unutra. Evo ga. To bi bilo to. Perfektno izgleda. Kada su približene debljine kora na podlozi i na kalem grančici, onda možemo ovako da poravnavamo koru. Inače, najbitniji deo je ispod kore koji se nalazi. On mora da se poklopi sa delom koji se nalazi na kori podloge, to jest ispod, to je kambijumski deo. On je zadužen za sraštanje. I sada kada smo ubacili ovako kalem grančicu u procep, još trebamo da vršimo zamotavanje ovog spoja. Krećemo i zamotamo. Pošto kada kalemimo u procep, podloga sama pritišće kalem grančicom, tako da skoro ne moramo ništa ni da držimo, nego jednostavno samo potrebno da zamotamo. Lepo da zamotamo tako da sve rezove koji su napravljeni na podlozi zamotamo, da ne bi ulazila voda i vazduh. ovako stegnemo foliju i još jedna stvar što je potrebno da uradimo jeste da na vrh kalem grančice
stavimo ili kalemarski vosak ili lepak za drvo. Lepak za drvo je jeftinija alternativa, tako da ja njega stalno koristim. I lepo zatvorimo rez da se kalim grančica ne bi isušivala. I ovako izgleda jedan gotov kalim, gde smo kalemili na podlogu samonikle trešnje, kalim grančicu željene sorte trešnje. Toliko za sad, a mi se vidimo u nekom narednih videa. Pozdrav svima!